E aña aki tambe a bin un procedura nobo pa loke ta trata e contratistanan cu DOW ta traha cune. Asina akinan cu DOW tin 29 contratista, Selimar tin 40 contratista y ta bay traha ta trahando awor riba un miho coordinacion entre contratistanan pa asina por percura cu por cubri full Aruba den e proximo simannan. Esaki e proyecto aki ta bay wordo concretisa. Nos ta pone ter inzage e rutanan manera wordo puntra of e cantidadnan, pero nos ta pone ter inzage tambe pa Parlamento por mira e kwaliteitsnormen. E pregunta wordo asina: con ta toets, kico ta loke nan tin cu hasi, con ta controla nan? E documentonan cu wordo pone ter inzage, bo ta haya kwaliteitsnormen di, por ehempel, cayanan, careteranan. Cada caya, contratista tin bou di su maneho, tin cierto exigencia con leu e mata mester ta pa hende por cana, con halto e matanan mester ta corta, etc. Pero bo ta bay haya tambe kwaliteitsnormen pa loke ta edificionan, será un poco mas estricto, un poco mas fuerte. Tambe tin kwaliteitsnormen pa loke nan ta yama e afvalbakken, so DOW ta responsabel pa 103 baki di sushi rond di Aruba. Awor aki na, despues di e decision di cera dump, nan a ripara cu tin hende ta prefera di bay tira eynan cu busca otro solucion pa nan sushi, cual mi ta lamenta. So entre nan comerciantenan tambe cu ta hasi uso y stroba e ora esnan cu tin cas pa por tira nan sushi, pero DOW ta atendiendo cu esaki. Ta piki sushi mainta y merdia y e contratistanan tin tambe normanan cu nan tin cu cumpli cune, con limpi, kico nan mester tene cuenta cune rond di baki sushinan. Pa loke ta e plantsoennan, e pleintjenan, tambe tin kwaliteitsnormen y mantencion di scolnan tambe tin kwaliteitsnormen, nos por pone ter inzage. Y pa loke ta trata mantencion di scolnan, a keda dicidi cu pa loke ta scolnan publico, DOW ta tuma esey riba su encargo, ta tin esey riba su encargo. Pa loke ta trata e parti berde, e area cu ta groen, e contratista ta pasa tambe un biaha pa luna y ta traha riba esey.